Ech begréissen iech dann zu enger weiderer Episode vu Splatoon 2. Hei am Ufank nokommentéiert, well et huet sech villes gedo. Announcement, Den hei Video kënnt elo dëse Samsde raus, am August, den éischten August, a mir hunn eben elo och hei en wichtege Message dofir. De sechste Part fänkt eben u mat den Noriichten aus Inkopolis, nokommentéiert natierlech, an ech presentéieren iech dat éischt Splatfest vun Splatoon 2. Bah, et ass net dat éischt, mee et ass dat éischt och um Spill selwer. Dat anert war eng Demo-Versioun, wa mer éierlech sinn. A mir loossen déi zweet elo lallen. Also et ass elo déi éischt Kéier, wou ech dat presentéiere vun engem Splatfest a warscheinlech déi lescht Kéier, soss gëtt ëmmer erwähnt oder et gëtt e Bild dra gehaang. Elo während engem Owend vun 4 bis deen aner Dag 4 Auer kann een d'Splatfest duerchfreaken. Et geet eben drëms, fir seng Partei erëm déi meescht Punkten ze sammelen. D'Mënsche kennen dat schonn al. Bla bla bla, Perla Marina, si zerklappe sech elo schonn. Voilà, d'Splatfest-Thema, dat ass, Mayonnaise ass besser wéi Ketchup oder ass Ketchup besser wéi Mayonnaise? Also elo haut um fënneften August hu mer keng aner Problemer wéi déi doten. A gleeft mer, et ass déck Buttek op der Inkopolisplaz, de Battle ass offiziell erwähnt. Ech hu mech fir Team Mayonnaise geout, jo, lëtzebuergesch Moschter war leider net do, Metzplay, et deet mer leed, do schreiwen ech déi Tënn enk un, dat geet jo net, dat déi net dat mat erabréngen. Jo, an si zerklappe sech do. Ech loossen iech den Text matliesen, wann et iech interesséiert, mee et ass wierklech eng Ronn Facepalm ze maachen. Déi Splatfester sinn net méi menges an aus deem Grond hunn ech och deemools d'Splatfester d'éischt net presentéiert gehat. Dir gesitt elo hei de sechste Level nach elo nodréiglech an dann och zum Schluss nach eng Kéier een Online Match, wou ech vu Level 9 op Level 10 packen an domadder d'Hürde fir d'Ranked, fir de Ranked Match opgeholl hunn. A fir de Rescht denken ech, ech loossen iech da elo erëm gläich virun. Mir hunn dann nach e weideren Update, nämlech nodeems lescht Kéier de Pinsel rauskomm ass, kënnt déi zweet Waff elo dëse Freide eraus, wou ech dat opgeholl hunn. Eng Woch virdrun den Duelplatscher ass erauskomm. Esou gesäit deen aus. Also pro Woch warscheinlech eng nei Waff. Si zéien dat elo äiskal duerch an et ass och gutt sou, well et ass net vill Waffepotential do. Hunn halt ëmmer e Grond d'Konsol unzemaachen an ech denke elo déi aktuell Reene brauch een net méi ze kucken. Ech soen iech Merci an haft vill Spaass beim Story Mode an herno da wéi versprach eng Ratioun Online Course, besser gesot Duell. Bis dann, bis gläich. Du schäiss Këscht do. An domadder begréissen ech dann zréck zur sechster Episode vun Splatoon 2. Ja, ech wollt iech jo lescht Kéier Glitch hei weisen. Dee Glitch, deen Nintendo awer ka fixen. Dofir si ech aus Roserei och einfach geraged ginn no mengem leschtens. Dat huet scho gedonnert. Mir hunn haut um Programm den sechste Level. Ech kucken eng Kéier. Ups. Ah, mir hale mol déi Dual Platschers. Also ech weess ech nach wat ech d'lescht Kéier hei gemaach hunn, nämlech an der Zon 1 hunn ech mat deenen 3 Waffen déi mer bis elo krut hunn, mech zimlech staark verbessert géif ech soen. Ne, also op jidde Fall hu mer dat anstänneg hikrut. An Nächst Kéier wäert der dann hei gesinn, datt ech scho e bësse viru gemaach hunn mat deenen. Mee ech giff soen, mir gi lo déi 6 Level eis do undinn. Dir hutt jo lo am Ufank gesinn, wat ech do gezofft hunn fir de Story, fir den, fir d'Splatfest an eben déi nei Waff, den Duell Platsch, dee leschte Samsden, den 29 Juli erauskomm ass. Mee lo gëtt et Zäit fir Invasioun vun den Octozeps. An ech mengen, et sinn déi, déi ech net wëll gesinn. Bon, mir ginn eis se mol ukucken. Mhm. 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 Jesus Christ. Heldenkonzept an muss ech elo nach snipen. Ma jo, sécher dat. Okay. Also de Sniper mat den Overload. Wat? Ah, okay. Sou muss ech dat maachen. Cool. Dat heescht, mir kënnen eis nëmme sou haut virbeweegen. Also et gëtt dann e witzege Part, well ech sinn een, deen net snipe kann. Ech hu grad bewiss, ech kann net snipen. Ech ka kee FIFA spillen. Lol, okay, wieso net. Ech wëll net wëssen, wou hei d'Schriftroll erëm ass. Blöde Fësch do. Kucks de dra wéi een lëtzebuergesche Streamer, deen ëmmer op Facebook lollt, lued all är Kollegen an. Sou, ok, dat geet. Gutt, a virun. Dat war also eng komesch Passage, géif ech emol einfach definéieren. Ech wäerte do néierens elo Ech déi eng Schriftrolle vergiessen. Ech denken, mer trauen eis der Saach virun. Also do hu mer elo zwou Neiegkeeten, zwou, zwou nei Zeene fonnt. Ech hat nei erëm iergdwi sou e Rätsel. Ah, theoretisch könnte ich die auch snipen, mee nee, dafür si mer net capabel genuch. Also, ech erklären iech net ganz Splatfest wäert ech net hei weisen, just bis op d'Resultater, well ech der Meenung sinn, dir hutt et schonn, also eppes gesäit en ëmmer erëm. An ech hunn iech och just gewisen, eng Kéier eemoleg, wéi déi presentéiert sinn. A gëtt heiansdo elo während mengem Let's Play nach déi erwähnt. Hei, lauschter, sinn erëm méi nei annoncéiert. Holy moly, ech, mär gefält dat do zwar éierlech gesot elo net, mech esou do hin an hier ze beweegen an engem Level. Dir wësst och wisou. Komm, ech loggen mech an. Voilà, den hun nochmal eng Kéier krut. Zeppeline, ne? Kann nochmal eng Kéier diskutéieren. Fannt der dat gutt? Fannt der dat schlecht? Dat gouf jo ëmmer esou gelallt deemools an Zäiten, dat wär Zukunftsmusek. Ech kann net snipen, well ech sou gutt sinn an dem Spill. Dat trefft mech vun dohanne sou YOLO-like, okay. Geet dat do duer? Jo. Lo mat de Fësch. Ah, an een sprëtzt nach Faarf, de Kaschtert. Sou, dech brauch ech net. Ech gi lo mol hei viru kucken an. Wow. Wow, wonnerschéin, Nintendo. Net wierklech. Ah, Mann. Ech wäert nach, fir e bëssen erëm opmontert Wieder ze fannen, den Bär GmbH elo an déi Levels erandrécken, wa mer, wa mer, wéi kommen ech dohinner? Bass de mol do uewe fäerdeg? Mann, du kanns net. Wa mer elo déi Levels erreechen, wou et, ech géif mol dohinner, Dir mierkt, et gëtt absolut net eens mam Snipen. Hat awer kënne elo d'Schriftrolle wéinst him plazéieren, dir Säck. Ähm, soss och komm ech guer net hinner. Ähm, du knëpps du wieder, merci. Soss, ech weess, et ass net vill do. Do war nach iergend eng Plattform hei ënnen, dat hunn ech gesi gehat. Der Sack. Okay. Wéi soll ech da eropkommen? Guer net, oder wéi? Wat fir eng Ofwiesslung. Okay, mir kommen dann do erobber. Mee wou landen ech elo, wann ech hei erëm dohinner zréck? Okay, also mir hunn ee Schriftroll erfonnt. Just, ech muss och kucken. Okay, einfach ze kommen. So. Ech sinn bëssen sprachlos an dem Sënn vun holy shit, wat hunn se da do erëm gefilmt, fir esou e Level ze maachen. E gefält mer, mee en iwwerrascht mech, well ech si esou Saache vun Nintendo net gewinnt, dat si nei Features do erabréngen. Voilà, mir ginn eis elo dann hei ukucken. Also wéi gesot, Bär GmbH gëtt och agefügt an déi Level, wou mer dann ëmmer och online Maps mussen duerchspillen, am Sënn vun, déi si kuerz a knapp gehalen normalerweis. Oh shit. Geet dat do op? Holy shit. Ofgasen also sinn net gutt, dat hunn ech elo bemierkt. Mhm. So, Naasch gerett wird Schlecksen gefällt mir. Äh, et ass schwéier fir an engem Blind Let's Play Themen opzewenden. Also ech mierke wierklech elo déi éischt Kéier wat dat fir Respekt ass fir den Eric zum Beispill, deen dat do ëmmer blind an der Zäit gemaach huet. Ähm, Ech ka mer virstellen, datt e puer Leit soen, ech kucke mer dat net u, wann deen esou do beweist, datt se keng Gehierzellen huet. Komme kann net dohinner. Ah, wéi ech mol oplueden. Also das de Level gefällt mer, mir ass awer och ustrengend am Sënn vun ech muss do ferm oppassen fir da net laanscht d'Bake ze kréien. So, dech wollt ech da fort. Mir levelen eis, also mir fëllen eis eng Kéier erëm op. Soll ech da eropkommen? Ah, okay, ech soll do... Holy shit. Okay, ech weess, wat ech muss maachen. Ech muss dat do an dann dat do maachen an dann treffe kann wär eng Konscht. Ja. Dat ass sauer gemaach fir de Schluss. Holy shit, okay, mir hunn gepackt. E gudde Level. D'Schriftroll war gutt verstoppt, do huet ee ganz gutt misse kucken. Ech ka mer virstellen, datt den Eric hei Problemer hat an mir hu lo 12 Minutte gebraucht. Da kënnt elo nach eng Kéier een een Online Level dobäi, wéi ech vu Level 9 op Level 10 wahrscheinlech kommen. Voilà, mir gesinn dat elo, et war en Zeppelin an net eppes, dat ech gemengt hunn. D'Wafflogbuch, den Arti, wéi üblech, gëtt eis elo de Sniper, eng Waff, déi ech net gär wäert spillen. A wahrscheinlech oft lénks wäert leie loossen, mee ech hoffe mol dat et elo déi lescht Kéier war wou ech iech misse weisen, well et war vum Playstyle net immens gutt. Voilà, d'Heldenkonzentratorwaff hu mer elo an eisem Logbuch a mir kucken eis d'Schrëftroll nach un. Wat ass mat deenen zwee déi sech ëmaarmt hu geschitt? Ganz gläich wéi grouss déi Léift ass, et gëtt ëmmer engen Ënnerscheed an den Zeilen, an den Ziler. D'Léift kennt ganz vill Gestalten, egal zu wéi enger Zäit. Also do huet een nach erëm eng Musek an interessant. Bësse fir d'Story mol erëm wahrscheinlech dat do Inklinge an Octolinge vläit eng Léift, eng Undercover Léift gewiescht wär. Wéi gesot, meng Stëmm lo zum Storymodus ass op. Ech soen iech Merci fir d'Kucken a bis nächst Kéier. Elo kënnt nach héchstwahrscheinlech e klengen Online One. Bis dann, allez, ciao ciao. Eieiei. Et ass och schwéier zu 4 mol an engem Team ze kommen. Na. Kann ee jo mol als Team net mol fir also an normal sou trainéieren souzesoen. Muss ëmmer privat Räim scho man, dofir hunn ech och, ech weess net ob der den Text gelies hat, mee ech hunn wierklech quasi de Wonsch erausgesot, mir sollen zu 8 sinn, awer intern kënne 4 vis 4 spillen. Mee och den Eric weess dat, dat gëtt erëm nix. An och lo de Ranked hu se jo gemaach, also Ranked selwer kanns du just alleng spillen, du muss dann déi Liga do goen fir zesummen ze spillen. Wann s du do net gutt alleng eens gëss wéinst den Trolls, sëtz de och de ganz Zäit do am alleng ze spillen. Was du kanns maachen ass, dass du simultan gläichzäiteg siche gees, wann et méi spéit am Laf vum Dag ass. Mee ob dat ëmmer esou gutt klappt, weess ech net. Autsch. Dat gëtt erëm näischt dee Match. Ëmmer wa mäi Bonus kënnt verléieren ech ëmmer. Ech stierwen och ëmmer wann ech schon erëm. Do gouf ech agekesselt. Hups. Äh. Zu zu drei. Äh. Ja. Komm mal hier nah. Ech treffen se och guer net, gell? Ech weess net. Nee. Ech mengen, ech ginn net blockéiert. Okay. Du bist zwar an drei Leute selber gesprungen. Yep. Äh, do gëtt et do gëtt enk. Verluer. Fir mäi Bonus. Ja, richtig unverdient fand ich. Lol, okay. Komm, da ist die. Also kann net wirklich schlecht aschätzen. Na. Beschten ass doch, wann se 0,1 Prozent verléieren, Serik, da gëss de alt sech och. Dat dat ass jo nach ëmmer net mat 100 Prozent gefixt oder sou. Yay, Level 10. Nee, nee, also dat ass englech vergläicht an das gëtt nach ëmmer 3 Prozent Ja, Randomizing. Maja, dat dat geet net genau op. Wat? 2,5 verluer. Wat ass den kleiner Fisch do? Ja, dat ass, äh, Das wann ist du den so, Winstreak. Ah. ja. Ech war bei 25, ech si bei 11. Ech si bei 12,5.